Talflava o Tala lau Samoa Entertainment TV mai pia ile nei fo ia salulu. Ele o whaatanga ina ele pūlenga o mlai valele America Samoa. O na whaaminoi ese mai le valele le Samoa Airways, le ana tūlau ele fitiuta manua. O maasalomia o le tusa o le fase fulu minute te aile se fulu i le tai awa na leila. Ma se ese ai ma le malai whaata. Ai se atu itua matu i lunga o vau o le malai. Ile tali mai pulenga mla vale le America Samoa na wo tato silingiel fa le tonu lea. Fa pe ele mawhai na awa ese mai le vale le ile me o yai nei. E te tau na reserve pe tuai pe ile me o yai. Ia le vaa se i fai yai so su enga mua. Ai o le li pai la te le sunga Paul ma lona soa. O lo o saonga le mu ua wha mawina. O le vaa lea i te tau lava o na to lua tangata pai la te o ai pe on mo le mau mai. Sa malanga i fitiuta e piki mai le pase se tautala, po le pase se tongi pau. O le vaalele lava lea e tasi lena malanga mo mua i ofu i le tai awa na leila, fo i mai i tutuila mato e malanga i fitiuta mo le pase se whaatonu. Peitai, o ta uele pūlenga o mlai vaalele mai tutuila, na malolosi lava whaatautau o savili le tai au. Peon whaamawina i fitiuta i le taimilea na aloa i le vaalele, a le Samoa Airways tu salena, o le lua se fulu i le lua se fulua naute ne malolosi o savili. O lo sanga le mu umal pasese ma ave vaalele o le toa lima o ila tau nei lunga o le vaa. Ai ua whaatua i pea i le mena tuai talu mai le tai au se i whai iai so suenga po o iai se me o whaale tonu. Pea na tali mai iai le pulenga o mlai vaalele America Samoa ina o tātou fesilingia. Wauna ia Samoa le toi mata i tu o fufuanga alu mau mo tupulanga tala vaua malo o le tau pulenga. O le fionga i le minister mtanga aluenga o ainga mo e whaua Julius aku i tafunai. Ma ofisa sini o lana mtanga aluenga o ainga na avea masui o Samoa le fono le na whaia ilunga o sota inga tele vavel vai sonei. Ina ia whaatina mwhaanga o yoi i awala i tāla whiangai ma tupulanga tala vau. O le fono whaapitoa lea ele ngata o le awaiane iai o minister malo o tau pulenga. Ai o tangata senior officer whailau tusia malo o tau pulenga. Ile toe tuli mata ia lea o le whaataatianga o me tau na ave iai le whaamuamua. Ai o polkalame e talavou mo le 5 tausanga lua o no ile lua o tolu sifulu. O le whaatalonoanga lea na whaia ile soluana nafi e ta pena mamau atuai mo le fono le chakam lua o no le Commonwealth Heads of Government Meeting. Lea whaia i St. John's Antigua, ma papuda i lea so mua i lea so whao no vemol tau sanga nei. Ma watuai, le wha mamafa Samoa i le tāu o le ave le wha mua i mata upu, e atangi atu i malo le tau pulenga le wha tino ai ma le tonu. O le tamaita i ofe silam tanga ruenga o ainga lo au do nina vaa, le ena mamoli atua le mana ongo Samoa i le atina ina o talavou. O ngā tu sai ma fina ngalo na wha alia ne fo i eisi usu ngā fono. E silia le 5 se fulupulu maliwana le na mawaiali e to alua. Le sa tau fia e leo mai vaitele le amtanga o nei fo i vai asonga lue. Ma whamaunia le fionga komsina amtanga luengo leo mo le taimi nei le fionga lei a taua Samuelu Afamasanga i le tātou paanga le mawai leo maliwana. O le ngā luenga whaawawa leo o whaanga solo i pēa te te ea tui fuala au whaasa. Sa li pati atua iali ia o lo whaataua la fuala au whaasa i vaitele. O le onga wa afianga Samoa i fuala au whaasai nei vai taimi. O lo moli mawina i le laulau tutu mai o le vaenga talavou. O isi o matai, ai o ta mamati na o mātua e whaiwha nau. Malau papa e tutusi ai o lato suafa o mafio angai o mai ai. O isi o nā tangata, ua whaia iai whaai unga nu e whaatete ai ui ina e le i whaia ni whaamsinonga e wha maoni ai mōli anga leo o mā salomi ai. O le ngā luenga whai whaatasi lava lea leo mtaita i o le malo. Ua wha solo ai sui o le palemene e whai ala tō drug test i lona whai talia. O le masina talua yo unie o mai nei o savali le fast furu le au molia e leo i masalonga o whala au whaasaina. E nisi o tala ele imwhaion whaatau nuu le whaamsinonga o molia ngā leo whaasanga i tangata whaasalalau e toa lua. O le porkalame o leo vi inga mai New Zealand. O le mta upulena atofa mo le asolua asolusul valu vai sonai peitai ele imalanga mai le ana le tangi i Samoa mo le whaaua wina o mta upulenei.
mai ta fina vai a ofisio mai na ta ta po ya ro kana wa ia su ela mi tono le mai de sanga ide pa na ma de ta ta ya na da wi ni sa kama na vai ya to na vai ya cha na vai ya nga ka sta ma tirano pa ile tau sa wa ta ta ko na mo is ela le a pe wa fa fo ma mai to ta la to le le man dia ro sa lo to la sa uma sa lo to lo to ya fio at aya e fa ya lo ni me pe pe lo ma fa le hanga stasi wale sa lo to lo na sa ya lo wale ma fa no mai ai sia ma lo se le pe pe lo wa va ma lo fa lo ano fa tai mawhai loa atua i le loia na tū lai mo leo leo le sunga leo ne su ai le mawhai o na wha awalu mta upu lea iau noa ma le ana le tangi o le mawhai ai o na malanga mai i Samoa mo le mau. Ma tali ai e le whaamsino le toe wha awi i tua o le mta upu. Tala tuli loa mai ta longa malo le tau plengo le si i mata ina alta mai ta e o ano ni whaumui sfuluiva tausanga i le vaenga o le 5 sulvalu ki le kalamai ta longa malo le tau plenga le lo whai nei klasko i skotilani le vaensul nei. Walo no no ai Samoa le whaasolongo si mafa te mai tai. Ma o ai le to se fulu pito i lunga. I le umane o lana si i valulua kg. I le si malele iwa 5 kg le cleaning check. Ma o ai Samoa i le se fulu pito i lunga. Le umane o lana si i valulua kg. I le si malele iwa 5 kg le cleaning check. Ma wai lana se lau fitu sulfitu kg le wo wai i se fulu pito i lunga lau si mafa i ta longa a malo le taupulenga. Ma tala no ailo na whaatonu i lunga o li poti ai o le Pristeno le Sasnock le whiunga tu au pepe asiata Cherry Volvok i le mawa e o le taalo le fuita maita i o le ahu. Ai mai se olo na talavau olo o iei ta longa malo le taupulenga o se tu ta ua tele mo iei lona soifua ta alo. Peitai o le aulo mua mua sa moe ta longa le ana maue John Lautafi tafi le vaengoa li i fitu valu kg i lana si malele se lau whalua kg mai ang ausia le record o le clean and jerk e se lau fitu lua kilo kalama. Ua tau awalo ia ele fionga ile malu le malo tuto tasi o Samoa tu imleli whano vale to o swalau vi Leilua tu sita walo le sui le malo Amelika ilu tatu tunu ule sunga a Gerard no Valley. O le sauninga le na whaile moto le fionga ile au le malo i Vailele. Ai o le ampasa o Amelika mo Samoa e wha mautui Wellington i New Zealand. O le masina lava le nei o iu lai su whaol to sanga a whiwa se lau fitu tasi. Lea na wha maualo i aile so tanga lea o Samoa ma Amelika. Ma wha aftai ai le sui o Amelika lea o le malo o Samoa. Mo le wha whailo inga maa whanawhana. Ai o le amana i o so tanga malo e lua. E au lava i tua i le taunu umai o le au whaatau o loa mai Amelika. Ai o tangata misionale Kelisiano. Sauno ailo na sui Gerard Noveli, o lona tiute o le whaamosali leo whapaanga i le vau malo e lua, ma veai Amelika o le paanga whaawaua Samoa. E whaalongo, ma muli muli ta ia le ala o mea ngā lulu e whaatasi e fo i masama.